Ыран Ҫӗмӗрлере влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен физкультурӑпа спорт спартакиадине ирттерме палӑртнӑ. Тӳре-шаран 14-мӗш физкультурӑпа спорт спартакиадин хӗллехи тапхӑрӗ раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен старт илет. Ӑмӑртура виҫӗ команда тупӑшӗ. Вӗсен пӑшалпа пемелле, йӗлтӗрпе чупмалла тата ытти енӗпе вӑй виҫмелле. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӳрех палӑртаҫҫӗ.